Kolumka Kapangni Takuksong Chobani Takuksong Chini Teleamora subdivision ni divisional ni Jot warriors no Punkaham Kaisa Saklaimong Narok Jotono Saimano Tangnai Kisa Silsakang Bubagrani Dagi Mumbai Movement for Kokborok ni Chatiok Mong Tai TISF rok ni Chobani Nahar Mumbai Chung Mungia Kamiwo Chini Party Office Kaisa TISF ni Sung Kok Chab Laikha Aro Pai Manja Paine TISF ni General Secretary Hamalo Jomati Atai TISF ni Telemara Division ni Convener Akas Debor Mano Khoboi Joto leaders ro te ang ba sak bai thang tongmani bubagrani saklaijak phainai 14 tarigo TSF tai TISF ni Nahar Mumbai borongni chobano sung phandana bagai haste ganangai no angya phano kaisi thayo Roman kokborok sinani no kokborok aikhor no Roman aikhor bai kokborok sinani no sanai Chung protest khailini chung rally khailini bagai chini Teleamora bo Teleamora oglibo kaisa thai chung saina kha amitingo chung kokchap laika chung Teleamora ono rally khailini hne heke takukte bukuk song norong ni thani chini koimong already chini TISF ni convener bo saklaikha TSF ni general secretary bo saklaikha as a public representative of the Teleamora division ni under ni 11 mohar porni ang kharsa public representative narok ni EMMDC ngai ani saklaimong narok to already chini bisi rok no movement khaine ni bagai kokbro guman script nati chini right nati movement khaine ni bagai sing narok no us kango bo chubakha bubagrani phai chung khakhayo phainai khakhaya norokma sama phainai khana 14 February chung Teleamora motor stand tabuni Teleamora katal syndicate ni chimi chung himboto khailai khorang tisalai banner flags rok tilai chung hand lifts rok tilai chung aroni chimi khorang tisalai rally khaiye chung Teleamora ni town hall jera chung himboto khai thanglainai a jagao kisa kok salainai aboni bisingo pailainai ang norokno sanamo chumake joto chini mandai polimpurni yang duski amcheni joto bisi tongnai rok norok phaibejadi gari khongsa tubui Kalyanpurni joto bisi tongnai rok phaibejadi tai yang chini Krishnapur 11 mohorani por entire je ani village committee tongmani 21 ta village committee tai students bari jotono no sungnorokno already chung thangnai mohara da phaiper norokno omuti hai program khainani bagino sungnorokno chubamani takute bukoksong phaine sala bahina 21 tarik ta chini seminar tongo fiaba khana 14 February je sagefani chini Teleamora amchayo kabang khai chung lokorokno phongnani tai norok sai bumang khana chini Supreme Court ni bubagrani Chaitok Mumbai chini edisi hafang Chaitok Mumbai chini Tipramo tha chung Supreme Court chini BC election tang bagi khaya nei samani Supreme Court khanaka obahai Supreme Court ni dagi mong age Maharashtra bo dagi jaka Gujarat bo dagi jaka tabo chini third chini Tripura bahini local board ni election ni bagai chama saga asogno haste hapang borok ojuhat naikha je abono janota se time re dehaini Supreme Court borom ganang Supreme Court borom time rile norok date sate basgani 26 tarikh norok date mas saklainai simultaneously ADC by ni village committee nirbachana ekloge khlaidaman norok abar chatyokti kintu 26 tarikh norok affidavit mari nai o saklaimui chung tabo kaplaing jak bubagra kaplaing jak tiprasa kaplaing jak o kharangna te torinan bagi norok jotono ma phaibe Teleamora syndicate ni jimi town hall jera chung himbo to khlainai jorangkha damchi
दामची 10टा निसिमी जों आरो गेदारिं ओङै जों आरो जेमी हिमबो तक खायलेने जतनने हामबाय खुलुमका दिप्रासा आइ ब्लक थुन